di keluarga ni dongan nami, Sintua Situmeang, boru Purba. Ro nangkin sian STM. Holan na paboahon do, anggo mandokkon hata pe na sahat ma tu Sintua. Mauliate ma di amang Sintua Sinaga. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Lumobi nang di hamuna dongan saparhundul nami. Di partingkian on, dipasahat hamu tu hami saotik tingki. Hupangke hami ma tutu dalan nami na mandok mauliate tu Tuhan i. Nang di bagasan partingkian on, gokhon do sialusan, gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon dohot joujoumuna di hamuna amanami dohot inanami tu tongatonga ni punguanta. I do haroronami di bagasan tingki on. Puji Tuhan ma, nunga tangkas huparrohahon hami sian nangkin di ulaonta di naung manjalo parbogason ianakkonta marhitehite huriana. Jadi di bagasan tingki on, nunga tutu marolopolop mulai sian nangkaning lumobi ma nang STM-ta. Didok natuatua tu hamuna amanami dohot inanami Situmeang. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi di bagasan tingki on nang tu anaknami si Joel. Didok natuatua, Amang, lomak silinjuang, lomak so binaboan. Tung tu dia pe ho, Amang, berjuang, sai tongtong ma didongani Tuhan. Emma tutu. Sahat solu, sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat dijalo ho, Amang, hata na sian tongatonga ni huria ni Tuhan i. Sai sahat ma ho tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, didongani Tuhan. Songon i ma na gabe hata saotik sian hami. Jadi, ini ma.